close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Katanya kalau nggak salah ini Bukit Tani Mantoys. Katanya sedikit. Oh iya. Wow. Keren. Ini keren. Iya, ternyata. Kenapa? Kenapa, Man? Minuman apa? Aqua. Emang ada? Gua nggak lihat. Ini Bukit Tani Mantoys. Bisa nggak? Jepit dong, gue. Coba kalau jepit bisa. Udah aman. Aman nggak akan jatuh. Arman tuh kalau nggak jatuh. Ini mantoy. Iya. Ini mantoy.
Mari Pak. Masih terus. Oh, sebelum ada jalan. Ya kan luas, Bukit Tani Mantoys. Habis. Ya bener Mas, itu Mas. Batunya gede-gede. Mana? Oh sini. Oh, dikit bawah. Mana ini? Bukan lu. Gua kira itu mana rumah merahnya kata gua. Sesat ya. Ayo Mas, kemana? Sini. Gak ada jalan. Di dalam ya? Hah? Gak bisa lo. Nggak bisa ya? Ya udah terus Man. Dalam. Jalannya tajam batunya cuy. Gak bisa ini sih kalau bonceng. Yang satu harus jalan. Nanti parah. Parah sih. Yang tadi aja sih yang parah. Sebenarnya nggak terlalu. Mana si Arman? Itu ya, sasarin. Kenapa nggak ambil yang kanan? Oh beda, beda lahan dia, pagarnya beda. Nah, jadi kita langsung belok, nggak langsung ke kiri, jadi abis jalan belok lagi.
Ini sih kalau mobil masih kurang worth it ya. Pemandangannya cakep sih. Wow. Ya. Iya aneh. Oh, bangsat yang harus diajak ya. Siapa? Bangsat. Bangsat mana? Satria. Bangsat dia. Dia di hobi ini deh. Binilang. Oh iya. Ya pisang. Ini di depan ini lagi. Ini di depan ini. Ada lagi dua. Gila camping pribadi. Dia tinggal bikin bajunya nih, basek 2.000 nih. Kinong. Itu warna abu-abu. Ya, bagus warna abu-abu. Tulisan ini segmennya ada. Situ ada nggak siapa?
Latihan lambung. Gila euy, latihan lambung. Mbak. Nah. Ih, anjing. Misalnya nggak ada. Nggak mesen tidak poe kamari dah. Tenda ih lu makan itu.